Ahellil wis 52. I imeqqranen n icennayen, ahellil n umeyyez sɣur Dawed, ixdem-it imi yessaweḍ Duyg Adumi lexbar i Cawul belli Dawed iruḥ s axxam n Aḥimilix. Yeqqar: A lefḥel, acuɣer i tettzuxxuḍ s ccer i txedmeḍ? Leḥmala n Yillu tettdumu ass kamel. A bu tkellax, iles-ik d lmus iqeḍɛen, ittarew-d kan lbaṭel. Tesmenyafeḍ ccer ɣef lxir, tesmenyafeḍ lekdeb ɣef tidet. Tḥemmleḍ lehdur yetthuddun, a bu yiles yettkellixen. Illu ad k-issenger i dayem, ad k-iṭṭef, ad k-iqecceɛ seg uqiḍun, ad d-iqleɛ aẓar-ik si ddunit. Iḥeqqiyen ad t-walin, ad aggaden, ad ttihiyen fell-as. Atan lefḥel-nni ur nettkil ara ɣef Yillu. Win akken i yetteklen ɣef ssɛaya-s tameqqrant, issukkusen iman-is s tiddas-is. Ma d nekk, aql-i am tzemmurt zegzawen deg uxxam n Yillu, ttekleɣ ɣef ṛṛeḥma n Yillu i lebda i dayem. Ad k-ḥemdeɣ i dayem ɣef wayen i txeddmeḍ. Deg yisem-ik i ttraǧuɣ, axaṭer yelha. Ad k-ḥemdeɣ zdat